Na momento ku bo ta deseá di instalá solar panel òf produsí energia solar na bo kas, e relashon ku bo ku Elmar ta kambia un poko òf e ta ahustá, unda ku bo no ta solamente un kliente mas di Elmar, pero bo ta bira un vendor di Elmar, dor ku bo ta produsiendo energia i proveé esaki na Elmar. Dus, lokual nos ta konsehá semper ta pa pidi un aprobashon preliminar promé ku bo instalá un solar panel na bo kas, dor ku nos tin ku pa promé lugá mira kon e grid ta den área ei i ki efekto e energia ku bo ta produsí tin riba e grid. Sigur, nos ta haña kontinuamente petishon, mas petishon di solar panel, tambe pregunta. Esaki ta ègt espesialmente pa e klientenan ku nan konsumo, nan kantidat di kilowatùr ta bastante òf mas haltu ku e averahe. Dus pa nan e ta benefisioso e ora pa instalá un solar panel na kas, no? Ora ku bo ta pidi un aprobashon preliminar, esaki tin ku bai via un instalador rekonosí, lokual ku, dus e no ta bai via kliente dirèkt na Elmar. Lokual ku nos ta rekomendá semper ta pa tur kliente pidi e instalador rekonosí pa agregá bo email komo kliente tambe den e portal. Henter e proseso ta kana den un portal di Elmar ku ta yama CE Portal. Dikon nos ta rekomendá esaki? Pasobra abo tambe ku kliente por mira unda Elmar ta den e proseso di e inspekshon pa bo wak kon e ta kanando, ku e ta kanando bon tambe i sigui esaki. Esaki ta hopi importante. Sigur kalke informashon ku bo ta deseá di solar panel bo semper por tuma kontakto ku Elmar na customerservice@elmar.aw òf por yama nos na 523 7100. E proseso korekto ta, bo ta pidi, bo ta buska un instalateur i e instalateur ta manda pidi un preliminair ku bo ta haña un paknummer. Preliminar ku paknummer ta bisa Elmar, mi mag di tin solar. Op momento ku nos haña e aanvraag aki, nos ta hasi un onderzoek na e grid, na e bario, nos ta mira ta un par simannan, tin bia por ta un pa dos luna, ku nos tin ku kontrolá wak kon e koriente ta subi òf ta baha, òf basta e por karga loke bo tin pensá di bai pone na bo kas. Despues ku nos duna bo goedkeuring, bo ta bai entregá bo alternative request. Esei ta ki tipi panels, ki tipi inverter bo ta bai tin. Anto e ora ei nos ta kontrolá un biaha mas i ora nos keda kla, nos ta habri bo meter, anto na e momento ei bo ta instalá bo solar na bo kas. E ora ei ta kuminsá day one. Nos ta pruba di push'é mas o ménos un dos luna nei, e proseso ta keda kla, anto ya e tin ku bai DT ainda, e tin ku bai instalateur tin ku pone dia. Ke men tin bia e por por ta dos pa bruto bisa kuater luna, depende. Promé ku bo instalá, please pidi Elmar, pidi un instalateur wak si bo por tin solar. No djis kumpr'é pega na dak, despues bo ta ok, mi tine pa un tantu tempu pero mi no tene nada, anto tin bia nan ta yama i bisa pero Elmar, mi tin mi tin lunas, por ta añas ta warda, en Elmar bisa pero nos no sa ku bo tin solar. Tin dos manera, bo por subi nos website di Elmar òf bo bai DTI puntra pa instalateurnan ku ta goedkeuring di DTI.